ngaba umsombuluko noma olwesibili, and then bese besinika ke ukuthi umzimba kamfowethu uyobuya nini ukuza ngapha eSouth Africa. We will ANC KwaZulu-Natal with respect to the conclusion of the investigation. Iqela le-ANC KwaZulu-Natal lityelele usapho lukaMnumzana Nathi Mthethwa namhlanje kwaye usapho luvakalise ukuba umzimba wakhe kulindeleke ukuba ugaleleke kweli ebutsheni beveki ezayo. This action by the State of Israel violates international law. It also is an affront to the sovereignty of all the countries whose flags have been flown or are being flown in the flotilla. Mongameli Cyril Ramaphosa uhlabe ikhwelo kwilizwe lakwaSirayeli kuba likhulu lamatshantliziyo eli kuquka nawamanye amazwe athe athinjwa ngamagosa kwaSirayeli kwizikhephe zawo ngethuba behambisa uncedo eGaza. Sinamkele kwindaba zethu, indaba endodwa, indaba nokuphumza, sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsonto. Unkosikazi walowo ebesakuba ngunozakuzaku weli kwelaseFrance uMnumzana Nathi Mthethwa uthi belusapho namhlanje baza kufumana isatifiketi sokusweleka komyeni wakhe. Umzimba kaMnumzana Nathi Mthethwa kulindeleke ukuba ubuyiselwe kweli emva kokuqosheliswa kwenkqubo yoqhaqho mzimba. Kanti uMongameli Cyril Ramaphosa uthi baza kusebenzisana nabasemagunyeni kwelaseFrance de kuqosheliswe uphando ngentsusa amabandla yokusweleka kwalo kaMthethwa ze emva koko kwenziwa amalungiselelo afanelekileyo phambi kokuba abekwe kwikhaya lakhe lokugqibela. Umfi uNathi Mthethwa usweleke ngomvulo kwelaseFrance kwaye kurhaneleka ukuba uthe waziphosa kumgangatho 22 kwihotele yaseParis. Kulindeleke ukuba umzimba kamfi uNathi Mthethwa ugaleleke kweli eqaleni kweveki ezayo. Unkosikazi kaMnumzana Nathi Mthethwa ephelekwe ngamanye amalungu osapho useParis kwelaseFrance sithetha nje kwaye kulindeleke ukuba afumane isatifiketi sokusweleka komyeni wakhe. Kudliwano-ndlebe olukhethekileyo alenze ngomnxeba nentatheli yelijelo elapho kwelaseFrance uSimon Marx, unkosikazi kaNathi Mthethwa ubambe ngazibini kubemi beli ngamazwi ovelwano ngeli xesha linzima. Kambe uthi ungxamele ukuba umzimba womyeni wakhe ubuyiselwe kweli. She wanted to convey thanks to everyone in South Africa that has expressed condolences and sent messages of sympathy to her and to other members of the family. They are continuing their conversations with the authorities here, waiting for the remains of Ambassador Mthethwa to be released from a government mortuary where those remains are currently being held while an autopsy is conducted and post-mortem arrangements are finalized. They then plan to move the ambassador's remains to a private mortuary here and begin the process of arranging his repatriation. Ukanti amagosa ezophando kwelaseFrance athi uphando lwawo alubonisi isandla semfene ngokusweleka kwalo kaMthethwa ngokwangoku, kodwa into ebonakalayo kukuba lo kaMthethwa nguye othathe ubomi bakhe. So all of these questions are going to need to be answered if the formal processes that are taking place here are going to be concluded to everyone's satisfaction, and then the French authorities give the go-ahead for the ambassador's body to be repatriated to South Africa. Ukanti uMongameli Cyril Ramaphosa wethulele umnqwazi lo kaMthethwa ngenquleqho yakhe ekuqiniseni amatyathanga ezakuzelwano phakathi kweli nelaseFrance kwaye uthi baza kusebenzisana nabasemagunyeni kwelaseFrance de kuqosheliswe uphando. We will be working closely with the French authorities with respect to the conclusion of the investigation and awaiting the report at the conclusion of that investigation so that other processes that need to follow can then follow from that. Abasemagunyeni kwelaseFrance kulindeleke ukuba bakhuphe iziphumo zophando lwabo, kodwa ngokwangoku basaqhuba nophando lwabo ukufumanisa intsusa amabandla yokusweleka kaMnumzana Nathi Mthethwa.
Kusenjalo iqela le-ANC kwiphondo laKwaZulu-Natal lihambele usapho lakwaMthethwa namhlanje kuyakunika imbeko kolusapho emva kwesithwakumbe sokusweleka konozakuzaku weli eFrance uNathi Mthethwa. LokaMthethwa uchazwe njengejoni lomzabalazo ebelizinikele emsebenzini walo kuzo zonke izikhundla elisebenze kuzo eburhulumenteni. Ukusweleka ngequbuliso kukanozakuzaku weli kushiye uluntu loMzantsi Afrika lothukile. OkaMthethwa kufunyenwe umzimba wakhe ngoLwesibini emva kokuxelwa njengodukileyo ngoMvulo eParis kwelaseFrance. Usapho lwakhe lubambe ngazibini kwinkxaso eliyifumanayo. Siwumndeni wakaMthethwa mhlambe namhlanje singathi sesike saxhumana nobhuti uSifiso Buthelezi uSibari wethu ke okhona lapha okwenzeke khona isigameko. Sinento ethi ke siyaxhumana kahle sesibikele ukuthi njenganamanje sekuya ngasemaphethelweni mhlambe ngaba umsombuluko noma olwesibili and then bese besinika ke ukuthi umzimba kamfowethu uyobuya nini ukuza ngapha eSouth Africa. Ngelixa inkokheli ze-ANC zimkhumbule njengendoda ethobekileyo nebilitshanhliziyo kulombutho. Comrade Mthethwa was not only a loyal member of the ANC but also a servant of the people who dedicated his entire adult life to the liberation struggle and the building of a democratic order. Unathi ngathi mangiqala ukumbona imbingelela sikhuluma ngabona ukuthi uphuma ekhaya elinemfundiso ngoba unathi wayehlonipha uNyambose akaqalanga nje ukuduma ngoba esekuhulumeni kodwa wayeyimisele ukuthi impilo yakhe ingahamba uma kulwelwa inkululeko. Njengoba sechazileke uNdebele la eSouthern Natal banguhlalo wakhona sebenza noNdebele noNkosazana. Unathi oswe unqaphambili we-Youth League ewumabhalane wayo eyishoshozelo elikhulu lolusha. Ukanti ayaqhuba amalungiselelo okubuyiswa komzimba wakhe ekhaya eMzantsi Afrika. Mongameli Cyril Ramaphosa umemelela kuba akhululwe amajantliziyo eli kuquka nawamanye amazwe athe athinjwa ngamagosa kwaSirayeli kwizikhephe zawo ngethuba ehambisa uncedo eGaza ukuze emva kwesanqwe ebesithende kumakhasi ezonxibelelwano soshicilelo lwevidiyo eyenziwe nguNkosi Mandla Mandela ecela uncedo kuluntu urhulumente nabasemagunyeni kuba bangenelele nanjengoko engomnye wabantu abathe bathinjwa kwisikhephe sabo ngamagosa kwaSirayeli. My name is Nkosizwe Velile Mandela. Ihlabathi lonke lisabambe ongezantsi lukhwankqisekile emva kwesiganeko sokuthinjwa kwamajantliziyo eli kuquka nawamanye amazwe athe athinjwa ngamagosa kwaSirayeli kwizikhephe zawo nalapho ebesingise eGaza esisa uncedo kumaxhoba enyikitya empalalo-gazi egqubayo kumbindi-mpuma phakathi kwamaPalestina namaSirayeli. uNkosi Mandla Mandela ungomnye wabantu abathe bathinjwa kwaye wenze isimbonono ehlaba ikhwelo kuluntu urhulumente nabasemagunyeni ukuba baphose umrhaji bangenelele. We are seeing Israeli force ship that are coming on towards closer to our boat and possible interception. And we are calling on the entire global community to ensure that you exert pressure on your governments to call for our safe passage to Gaza. Inkosikazi kaNkosi Mandla Mandela uthi belusapho bayalixhasa inyathelo alithabathileyo lokubeka ubomi bakhe esichengeni esilwela impula zikaLjaca zasePalestina. My husband had to go on this mission. I think that
He's been driven by the Palestinian struggle, and it resonates with him so deeply, and all of us as a family, because the conditions that they're living under is not humane. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa uhlabe ikhwelo kwilizwe lakwaSirayeli ukuba likhulule lamatshantliziyo athinjiweyo ngelithi esisenzo sikaSirayeli sinyasha umthetho wehlabathi. This action by the State of Israel violates international law. It also is an affront to the sovereignty of all the countries whose flags have been flown or are being flown in the flotilla. Ayikakoqala ke amagosa kwaSirayeli ethintela izikhephe ezisa uncedo eGaza. Komishoni ejongene namalungelo ezenkolo, amasiko kunye nokusetyenziswa kweelwimi zemveli kweli CRL ngamafutshane ayigungqu lokuba urhulumente kumele angenelele kwindlela ezisebenza ngayo ityalike kweli ngokuseka imithetho emitsha kufanele ukuba ilandelwe zinkonzo. Usihlalo wale komishoni uNjingalwazi Thoko Mkhwanazi Xaluva ukubethelela ukubaluleka kokuzimela kwekomiti kaSection 22 nebiphehlelelwa ngokusesikweni namhlanje. Umsebenzi wale komiti kuqinisekisa ukhuseleko loluntu ekuxhatshazweni nezinkonzo ezenza izinto ezigwenxa, kanti le komiti ikhatywa ngawo omane yeminye imibutho ejongene netyalike kweli. Isigqibo sikarhulumente sokungenelela kwinkqubo yezenkolo kweli phantsi kwekomiti kaSection 22 sidale isankxwe nanjengoko iinkokheli zakwalizwi phantsi kombutho we-Church Defenders zingahambisani kwaphela nelinyathelo ngelithi liphazamisana nenkululeko emabandleni kwaye oku kuchasene nomgaqo-siseko weli. The council is deeply concerned that key stakeholders were excluded from the consultation process leading to the formation of the Section 22 committee. These exclusions stand in a direct violation of the principles of fairness, transparency, and inclusivity as enshrined in the Constitution of South Africa. Lokambekwa waleke ngelithi ukungathathelwa ngqalelo kwefuthe lwesisigqibo akwamkelekanga kwaphela. We wrote a letter to the chairperson of the portfolio committee, Dr. Mkhize. He responded by saying to us, I gave her the letter, and myself and the minister, that is Dr. Mkhize, we told her to give attention to these letters. Ikomishoni ejongene namalungelo ezenkolo, amasiko kunye nokusetyenziswa kwelizwi zemveli kweli ekugxininisile ukubaluleka kokuthotyelwa kwa-Section 22. Let me stress that the Civil Rights Commission will not be part of these consultations and dialogues, as we want to ensure that the leaders we have identified to do the work without interference of whatever kind from the Civil Rights Commission. Eli qumrhu lizimeleyo lilwela amalungelo etyalike lithi iinkonzo zindawo zokunqula kwanokushunyayelwa kwelizwi ngokukhululekileyo kungekho ngenelelo lwaseburhulumenteni. Sekela mongameli weli uPaul Mashatile uhambele eQunu eMpuma Koloni ephelekwe ngabaphathiswa becabinet kulandela iziganeko zoqhankqalazo lokuqhwalela kuhanjiso lwenkonzo kweli phondo. Injongo zolutyelelo kukufaka nomlomo nabo bachaphazelekayo kwimiba edalisankxwe ephondweni. Abaphathiswa bekhokhelwe ngusekela mongameli weli uPaul Mashatile bachubele abahlali baseQunu kwisikhwebu sezicwangciso zemisebenzi asele beyenzile ukuhlangabezana neengxaki zeliphondo eziphathelene nohanjiso lwenkonzo. Umsebenzi osithume wona wokuqala kunama-reservoirs igcinimanzi zi-end for a number of years, including the museum. Umsebenzi wokuqala siwenzile njengoba uJola esho, kunamabhokoli amabili abalulekile. Ibhokoli yokuqala Deputy President iyasebenza, ingapho amanzi started coming out yesterday. And siwacheckile amanzi akhona.
Xeshikweni ibambela mphathiswa lamapolisa lithe elibutho lizivile izikhalazo zabahlali ukwathe esinye sezicelo zabo ibikukufumana ophephela abaza kuncedisana namapolisa ephondo yaye oko kwenzekile. The two helicopters that we spoke about in the last meeting 2 weeks ago, those two helicopters have now been allocated. They will be flying National Commissioner very soon, I'm told, tomorrow. Usekela Mongameli ke uthembise ngokuqinisekisa kokuba abaphathiswa bayayifezekisa iminqweno yoluntu lweliphondo. For their people, we must support them. Because it's true, they don't have all the resources. That's why some of the roads, they went to ask Sandra, now the Deputy Minister of War. He has briefed me with some of the roads, they have taken them over through Sandra to help the province. Ukwakhuthaze uluntu ke kambe okokuba lungathuli xa kukho ukuqhwalela kuhanjiso lwenkonzo nanjengoko urhulumente we-ANC eza kusabela. Singonyiwe isigwebo kwityala lokubulala likasomashishini uKatiso KT Molefe. uMolefe ebemmamele isicelo sakhe sebheyile kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini namhlanje okuze emva kokuba inkundla ephakamileyo yaseRhawutini ithe yamalela ibheyile. uMolefe utyholwa ngokuba ngungqondongqondo ekubulaweni kwabantu abaninzi kuquka uDJ Sambodi kunye noDJ Fintos ngo-2022. Igqwetha lakhe uMichael Helens umi kwelithi akho bungqina baneleyo bokuba lo kaMolefe uyabandakanyeka kwizityholo ajongene nazo. Sele kuzinsuku ezintandathu liqhuba iphulo lokukhangela umkhenkethi oneminyaka engama-70 ubudala kwintaba yaseMkhuze kwiphondo laKwaZulu-Natal. Lo mkhenkethi wagqityelwa kwiveki ephelileyo ngoLwesihlanu ehamba nomyeni wakhe kwaye kukholeleka ukuba umyeni wabuyela emva. Nangona kunjalo umnqango kungowokuba umyeni walona wasetyhini ulahlekileyo naye ngoku akaziwa ukuba uphi nanjengoko ehambe nabanye abakhenkethi ngelikhangela inkosikazi yakhe. Iqela lohlangulo eliquka izinja ezinukisayo lithi liza kuqhubeka nokukhangela de lifumane isikhokelo malunga nokuba kwenzeke ntoni na kulo wasetyhini. Asinaso isiqiniseko ukuthi kupho kwenzekile, so kungenzeka ukuthi usekhona yingakho singalahlile ithemba sicinga. Uzokhumbula ke emsakazi ukuthi thina siqala ukucinga ngalo usuku alahleka ngalo as soon as nje bebika ipolice station yethu uMkhuze yenza isiqiniseko ukuthi iyangithinta. Sasukuma ngaleso sikhathi okuhlanganisa nokhansela weward ubaba uDlamini namanye amalunga omphakathi akhona kakhulukazi akhele uMkhuze aba ingxenye yokucinga kusukela ngaleso sikhathi kuze kube manje kusukela ngo-8 ngomgqibelo ntambama kwaze kwacishe kwayokusa impela cingo kwavuka futhi ekseni ngesonto saqhubeka sacinga. Kanti amagosa athi akrokrela isandla semfene ekulahlekeni kwalo mkhenkethi. If it was anything, medical emergency or she'd been lost, we would have expected her to be found by now after 5 days, considering the manpower that has gone into the search since Saturday afternoon. Nkosi kakhulu ke mamqwathi nomamzango ezindabeni ndiyakubulisa mbukelo wami ekhaya ndikwamkele kaloku kudesika yami yemozulu bethu namna ngegama ndikuthabile ke intswakazi yabathembu mvanje masijonge nemozulu masivuleke mbukele ekhaya siphawuleni kaloku iziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika ngokuba usiyawuphola kakhulu ke mzozuni ekhaya ngamandla ke kumbindi nencamo yoMzantsi Afrika indawo ezifana pha koPriske ekseni bavuka kamnandi kucwengile phaya ngo-10 degrees baluvale balusongo kwakhona futhi usuku lomso ngamaqondo okutshisa phakamile efika ku-30 degrees wona ke mbukele ekhaya amaqondo wakho phantsi naphezulu ngelokuqala bethu niphondo kuphaka lokhu ephondweni lokuqala laphaya empuma koloni impele ke kakhulu pha kwintshona namazantsi olaphondo njengapha koRhafu nazo zonke nje zaziphaluka kwasekuseni khona umoya ungathi uvudle kakhulu phaya ngala 7 degrees naxa unyuke kaladokwe futhi kusabande ekseni ko-6 degrees ithi ke imozulu kwakhona phaya ephondweni elizinze kumbindi apha eMzantsi iphondo elo kaloku yiFreystata njengakwindawo ezininzi ke mbukele futhi kumazantsi olaphondo Bloemfontein kwasekuseni futhi khona imkwankce ngephi ngenxa ka-9 degrees ncembe nam ngokubanzi kwakhona phaya ephondweni bethuna kaloku laphaya ke entshona koloni ngamandla ke mbukele ekhaya kwindawo ezininzi ezikwimpuma namantla wephondo futhi qaba ngamafu phela pha koBhof
Northwest ekuseni ngenxa ka-8 degrees nansi kwakhona imozulu ephondweni lapha kaloku Northern Cape ngomso njengapha futhi kubekele ekhaya kumantla kokurumane ekuseni futhi bevuswa ku-12 degrees kuthi sempela ngomso beyivala beyisonga imini ngomso futhi amaqondo aphezulu ka-31 degrees benjenje ephondweni laphaya kaloku Northwest ngamandla ke mbukile futhi ekhaya kumazantsi nentshona yephondo Moruleng ekuseni ko-10 degrees lapha kwimpuma yephondo futhi eBloemhof bevuswa ngo-13 degrees nansi kaloku imozulu futhi ephondweni laseRhawutini apho sikhoyo ngalo mzuzu njengapha kumazantsi walaphondo futhi nentshona Carlton vile ekuseni futhi inkwankce ngephi ka-13 degrees nakumbindi phaa koSoweto Thembisa Alexandra Johannesburg ibe ku-10 degrees ekuseni Newcastle kokubanzi khona bethu lapha ephondweni futhi ke lizinze kumantla eMzantsi Afrika phaa kaloku eLimpopo futhi mpela kumazantsi wephondo bilabile ekuseni futhi ngamafa ngephi phaa ku-15 degrees napha koPhalaborwa futhi bevuswa ingqele ngexesha lasekuseni sehle njalo ngokubanzi bethuna ephondweni lapha kaloku empumalanga ngamandla ke kwimpuma namantla walaphondo futhi zimvula zithe chache yonke la ntsasa phaa koSikhukhuza ekuseni ngo-17 degrees vuma ke ekhaya kaloku lam ndiyivale ndiyisonga imozulu ke phondo lokugqibela nqaku phaya kaloku ke KwaZulu Natal impela kumantla wephondo Phongolo ekuseni futhi kusanetha ngo-11 degrees napha kumazantsi eKokstad ekuseni kuyabanda ngo-6 degrees mna ndikudane ke ngani enjalo miyoli Kamnandi mawethu.